Wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wa Radio Kazi, wandru ikao ngamridungao harimwa e radio ya Mitsamihuli FM e makati yanu, wandzani watru mridungao harimwa ze site mbali na mbali ikayao wo udjifungatsana nasi ili utsambaze matangazo yanu harimwa ulemengu, Wakomori mdjihundrao handani, Wakomori mdjihundrao harimwa e jamii yahe Komori, tosa na salamu na zimwendeleeni. Ngamdjotsaha samaha ika itsoka le djinga lirohao ha namna itso ndjema ukana tsimwambieni ukana ngasina buhuo, sha ama e wadjibu ya kitrangazadji ketsuru rihiza rilale risiuhe, na hunu Wakomori ngapvo za nyumeni, waladhimu waoneshiwao zo, waladhimu wazidjuwe wakati nda unu uwo. Yo nde mana ikayao ngaridjo usana harimwa dakika ntsashi, risane rimbuhulilieni baadhwi yaheze mada itimbi ziremeyao le twaifa la Komori ye makati ya mwiso yanu, nano wandru ikao ngwadjihundrao harimwa ye Juzurul Kamar ye makati yanu. Sha raha redjandji harimwa ze mada itimbi, kauli ridjozele ha pvanu, lazima ripvirilie mbapvi omba husu le suala la Ustadh Abu Rukana ikayao hata mpaka ndapvaha yinu ye kadhul kudhwa, au ye kadhwi waho mdji wa Mtsudje, bwana Ustadh Abu Rukana, ngudjihundro magobani bahari, hamba Raisi Azali ye tsi imamu haukana eza mfunga tsi ndo mva husu ze misihiri, haukana misihiri ibulwa. Lakini ye sirikali yinu irenge azma, itranka bambondzi haukana kwatsutsaha waone mndru itsoka yontsi ulo kinyume nao, ulo kinyume ni udjo hamba, ulo kinyume ni izo udjo hamba e sirikali, apvo nge mndru wo ngutulwa prison. Ngapvo baadhwi wandru wakamba ukana, pvala Ubeidi ye ndo pvendza afungwa, pvala Abdala ye ndo pvendza afungwa, pvala, yeba Ustadh Abu Rukana hapvendze hafungwa? Ha? Yeba Muhamadi Mwana, yeba Saleh Asumani, yeba Docteur Salami Abdussalam, yeba Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yeba, yeba, hata wafungwa, wafungulwa pia. Nano wadjihundro magobani hata mpaka ndapvaha yinu ngapvo wapvendza, lakini sirikali yinu yitranka bambondzi ya azma yaho ya mwando, ye mahakama yahatru ya azma yaho ya mwando, watsike mndru kinyume na Azali udjoheza le djihundru masiwani. Kayitsi mtrangazadji, kayitsi mndru wa siasa, kayitsi mndru wa société civile. Mwono juzi, e rapport yaroha ni e RSF, uhusu ye liberté d'expression hunu Komori. Ye Komori iridi ilatsa nukutwa 9. Ye Komori iridi iredjei dingoni harimwa maha randzi 2016 hudja. Heni usiku husha Komori ngeredjeo dingoni harimwa e hawo ya mdjitamko. Ye dunia ngerangaliao bo sirikali. Ye dunia ngeritundao. Ye dunia ngedungao zidjiriyo hunu. Awe nge lazima ripvirile mbapvi ukana hata mpaka ndapvaha yinu, bwana Ustadh Abu Rukana ngudjihundro magobani, hasibabu ya ukana hamba ya ukana Colonel Azali ye tsi imamu, holiho imamu katsuhifadhwi le twaifa lahahe. Wadjau bwana Abdallah Abdou Hassan, Muhamadi Mwana, hata mpaka ndapvaha yinu, o wandru wao wadjihundro magobani, ne miguguma yinu, ne mvua yinu, lo upepvo udziro uremao yentsi makati ya mwiso yanu, ridjuwa ukana e prison yahatru zisa ziwolo, ye beto nge puhao, ye prison uyo nge vudjao, kapvatsi pvahanu pva undjia. Harimwa hawa ndziro, si rilo pvondze randzi, watso mwenje, kudjwamba lo magobani, henda kamili o mwenje urengwao. Harimwa baadhwi ya prison ikayao Chambre B kwadja hana mshana, wandzo wabazizwa saa 10. Harimwa hawa ndziro ya mndru yenshi prison makati yanu. Kapvatsi haki ya kibinadamu istahilwa harimwa ze prison. Yeba ndo mlo, yeba ndo mlalo. Apvo nge wandru hama nda wanu kawarengwa watrilwa prison harimwa wakati udziro hama nda wanu. Ngariparao hadji kuu ye communauté internationale warenkwa dzitso harimwa omva husu ze haki za kibinadamu, ina mne sirikali yinu wakaza mano walo djuma urware ze haki za kibinadamu. Apvo nge, wamna entre parenthèses mtiti rakaza rimpvirilie uhusu o wandru wanu ikayao ngwadjihundro prison hata mpaka ndapvaha yinu. Wadja warilo harimwa actualité. Hauka ze mada itimbi zahatru, ngaridjo pvirilia holiho nde barua yandzihwa ne secteur privé, rambe nde mabahazazi, ya upveshe e waziri wahe le bwankanga, bwana Said Ali Said Cheikhane, ya ukana kana udjuwa yarenge ntsi inu yarenge otage. Kwana udjuwa, Said Ali Shehani. Ye mabahazazi wamrongoza ukana, kuna udjuwa bwana Shehani, waziri wahe le bwankanga. Urenge ntsi inu, irenge otage. Izo kweli, we mna mwana wa Colonel Azali Assoumani. Sha nge bidi raisi wahe daula, yafanye tafauti baina waziri wahe mali, na ne mwana he Shehani. She irumbisha Azali na Shehani, na shibakisho dahoni. Sha kashina udjuwa shindji harumwa eze swarafa zahe daula. Idja wakati Colonel Azali Assoumani yarongoze waziri wahe le bwankanga, kana udjuwa, au nami ukana, ye baba nu Shehani katsuelewa, ye piège Kamari Swefu ya mkazizao. Hauka ye mabaya yadjiro pvanu pia. Wo mbihano udjiro pvanu pia, we mabahazazi unu, ngotsungola Kamari Swefu, ye pulie waziri wahe le bwankanga. Ngaridjo nyamiliya le suala linu harumwa ze habari zahatru zinu. Wadjau ngaridjo nyamiliya ukana, ngapvo upepvo. Ngapvo upepvo ulio pvanu ntsi dju. Ngapvo hawa ya cyclone ya signalé pvanu ntsi dju. Sha wa Komori, kwatsi harumwa cyclone, mahususi ma fonctionnaire, ye adhwa, ilo ne ma fonctionnaire, tsi le cyclone upepvo. Ngwaloleya, ye baba ha inu ye sirikali, ngwadjoka hudja wapvuwe 10% ndahupvi tsena. Na hunu, ye ma fonctionnaire badala ya ulipvwa 100%, nusu yawo ngwalipvwa 40%, na 80%. Ye ma fonctionnaire, awe amba wa Komori, kwatsi wahara na upepvo, ngwawahara ne namna ye sirikali ya Colonel Azali Assoumani, wadjoka hudja wahamwe wanantsi makati yanu. Mone ze mali za pvule ma fonctionnaire, randzi pvala hata na pvanu. Watso mdru tsoka yontsi udjuwa pvanu ze mali zila zahenda. Sa inu leo, ye cyclone habiliwa, wa Komori mdru katsi mhara ne le komio lahahe, sha ngure leo, ye namna djoka udja yapvulwa, pumba la mali, yatsonilo, au zitsiyo harumwa ntsi hama nda yinu. Ngaridjo nyamiliya le suala linu harumwa ze habari zahatru linu. Maître Gérard, mudai haki, wa Bobosha, baanda rampara harumwa ndzia za telefoni, yaridjulize mba habari uhusu ye zizunguliyao usoni mwa Bobosha, hahara yadjitamka. Ye ba zatsongeza hindri, ye ba ngapvo mayingu, ye ba ndizo, Bobosha haulawa, ye ba kadjaulawa. Riwono, ye chargé de communication wahe sirikali. Hauka, Bibi Situra Hada, ila nde chargé de communication yahe sirikali. Wala tsi wandru wawaniao ze haki za kibinadamu hunu masiwani. Mtsikiri mhadara bo wa Komori. E droit de l'homme, ilo Komori. Wala tsi wandru wadailiyao ze haki za kibinadamu za hwaro walo pvo dju. Ila nde, ani, ila nde sirikali bis. Ngapvo gouvernement ya Azali, ngapvo ne gouvernement bis, ya Situra Hada ikayao, e hazi yahawo, watre matamtamu, e hazi yahawo, wapvahe mafura, au warenge zize sirikali. Haonesa ukana leo, haono Bobosha, kadjafa, ngena mo. Sha Situra Hada, udiwaza ukana pvanu mpaka wandru washemeze. Sha udiwaza ukana ngapvo wandru, warengwa mateka. Wabaziziwa, watulwa pvahanu hata mpaka nda pvahanu, kapvatsi mdru udjo mwiso wa wandru wanu. Randzi pvala hata na pvanu kudja poro djitamka harumwa hawa hama nda iyo. Ha? Ngaridjo nyamiliya le suala, rimwoneseni, ngaridjo nyanua ndzima ha ndzima, mwone ze ndrabo za e droit de l'homme ilo Komori. Zinu ndrabo. Wanu wandru wadailiyao ze haki zahe sirikali, sha wadjidéguisé. Mtsikiri mhadara bo wa Komori. Na mimi tsimwamba nyi ma prisonnier, eka mwanu wandru wanu wadjo magobani, na mwarose mbiyo kamtsukiri. Hako wandru wandru walo ajali yahanyu, izo ndrabo. Wantsi wandru wawaniao ze haki zahanyu ma prisonnier. Ngamdjo subuti nizambe pvanu hadjikuu, eka mwaono wadjo prison, na mwadunge. Na mwadunge, na mwadunge. Ba wanafiki. Izo wambao, ne zidjiriyo nde kinyume. Sha nyi uona wadjuha mna suala tsola mande wa Bobosha, apvo ngwadjo pveza wende, ha? Wili wake hama pvala, ha, pvala sirikali ngono, ani wanajwe tsawala, rimrambuwani. Ngaridjo nyanua le suala ilo harumwa ze habari zahatru za ulendo. Weriliyo harumwa haki za kibinadamu na mahakama. E waziri wahe mahakama. E waziri wahe mahakama. Ne procureur général. Warende mahakama duka la makapwani. Ngariparao ye mhuu wahe daula. Si karina urantsi ushemeleziza. Beke katsuishiya sha. E tarehi ndo hakimu. Sha karina urantsi ushemeleziza. Raisi wahe daula. Wende gara wahe ze institution mbali na mbali. Ze institutions zahatru, ngazitomola hau manani baadhwi ya wandru wazirenga mateka, ngamdjona nuwa mwono mseto, ne hawa, no ushamfu, ufanyiwa ne waziri wahe mahakama ne procureur général. Harimwa e mahakama ya Moroni, e mahakama yatsona mradi, e mahakama yatsona tafsiri, e mahakama yatsona hata mba thamani harimwa entsi inu. Sha mseto, na udjandji, na udhulumifu, ulo no wandru wanu. Tso watsaha conférence nkali, Na hudja wa pvaho wa Komori, range ya nkara. Ngaridjo nanua, sha haundji harimwa actualité, ngaridjo andisa mba uhusu le suala lekia nao, o upepvo udziro. Nani hawa ze mvua ndziro, ziremao harimwa yentsi makati ya mwiso yanu. Ye Komori harimwa ze ntsu za mwiso zinu, randzi djana hundra leo, wadhuhiri upepvo na mvua na miguguma na mbenye, ziremao, mone kwezepu, wahabili ukandwa warenge zihadhari mbali na mbali. Sha, etsorwa molilo no wanantsi tsi ndo upepvo, tsi nde ze mvua, ngwareleyao ye be sirikali ngwadjoka udja wahamwenda hupvi, hauka rione zadjiri mwa Kenneth. E sirikali wadja wahamwe ma fonctionnaires. Mali yatso mashashi. Eze mali izo randzi pvala hata na pvanu kwa udjuo bila eze mali zinu. Kwa udjuo pvanu zahenda. Kwa udjuo namna zarumishiha. Sha bahi, watsina loi itsoka yontsi. E sirikali, kapvatsi projet de loi yapvehwa assemblée. Sha raisi hadjibiwa. E sirikali wadjibiwa, ula widzi wafanyishiha. Ula widzi wafanyishiha harimwa e Kenneth. E mapesa yarengwa e ma fonctionnaires. Ngamdjo rabisiwa nyi mawaziri mlo leo e mapesa yao. Harimwa ze sirikali udjo hudja iho. Ngamdjo lipva ze mali zila ukana kapvatsi nukta ya sharia itsoka yontsi. Ya hantsi ya ukana sirikali ngwaona haki wadjuhe. Wapvohe mndru ze mali zahahe. Mndru yalipvo mshahara hahe. Mdje mdje harimwa ze konti, mrenge pvala ni mrenge ze konti. Ba Mkomori karongowa. Ba Mkomori ni za hadja itso mali zo mngwandzao. Na yapvo harimwa budget hatru, ngapvo pumba la mali lahantsiwa, anka wakati harimwa ndrongoo hama nda zinu. Ha? Yeze mali zinu ngazendo ndahu. Ha? Yeze mali zinu ngazendo ndahu. Pvanu ntsi suala ya mtrangazadji, au suala ya opoza. Mimi mwana Mkomori, mndru natsonena harimwa tiketi iyo. Ubeidi, mwana Mkomori, ngamina haki nambe. Ezipvirao na ipvo ntsi dju pvanu. Na ukakedja ka haki leo sirikali mdjuhe mpvwene ma fonctionnaires. Mapesa pvatsu harimwa nukta sharia itsoka yontsi. Mwapvohe ze mali zahao. Leo yinu ngapvo upepvo wa dhuhiri wa cyclone. E fonctionnaire ishe ndo mbio ndo nisho, tsi ndo kaya, yatsahe pvahanu yakaze sha hitswa, sha nge mhara. Ye ba leo fonctionnaire, uliwa 40%. Ha? Sirikali ndo kaudja mpvule 10%. Na pvala hafanya prêt ho banki. Ha? Ye banki ngwarenga 15%. Ye ba pvo fonctionnaire ndjo kabakisha na hindri. Ha? Ye ba pvo fonctionnaire ndjo kabakisha harimwa le posho la hindri. Ulo na mwana, au wana. Nyumba mawadjara Moroni. Yandzo yalipve mwenje. Yandzo yalipve madji. Ha? Ye ba pvo fonctionnaire zahe ngudjo kabakisha na hindri. Harimwa ntsi hama nda yinu. Yandzo alemba hindru hena usiku. Ralishiwi, kazitutso sha be Azali usiku. Ye be masikini, utsoshinda koma ralishiwi usiku, ngurudi ondahu harimwa ntsi hama nda yinu. Ha? Ngarandzao nyi sirikali. Mweleze, owa Komori harimwa wakati hama nda unu, apvo nge ngamwamoni wa Komori. She ido mbio shilo no wanantsi makati yanu, tsi ndo upepvo, tsi nde ze mvua, tsi nde ze mbenye, tsi nde shahidza, sha nde adhwa, zila robo mbili wadjoka ulipvwa, e sirikali wadjoka hudja waridi wadje wazirenge, ha? Wadje wazirenge, waridi wende wadjitajirishe wowo. Ha. Maudu, izo fonctionnaire alo mhara ndizo ndo kana, ye sirikali baanda ya utowa wasaidiye le, wanantsi, sha wanu walipvwa ye mapesa mendji, ngwarenga waridi wadjihupviye. Na iza rumishiha, wanu kwatsudjo pvanu zahenda. Apvo ngeri kadhari mwambiyeni kale tora mwelo ne ma fonctionnaire hunu, tsi ndo upepvo, sha nde ze 10%, ndo kaudja zirengwa, eka upepvo utsoka upvire. Mwenyezi Mungu nadjaanlie upepvo unu upvire, utsipvuri mbano ngo unu utsuka yontsi. Sha, wandru ngwao wahara, omva husuo, e namna hawa iliyo, ne namna sirikali inu, watsona mba haki itsoka yontsi waistehiyo, Sha ngwandzao, ngwadjo ufanya ba ngwandzao. Leo ngwadjo udjuwa. Wanike mapesa hangu watsina mba shaira tsoka yontsi. Ba raisi ngwandzo, halafu maudu wadje pvanu wahimiso ho mdru mdzima. Heze swarafa zinu, wadjo amba wafungwa bure. Sha ni suala udunga usoni mwa wakati udjao. Ngorilo harumwa le suala linu. Ni husuo, e namna sirikali warariyao. Ngaridjo virilia mbapvi pvwa husuo, ye arrêté yatrwa mhono ne waziri wahe le bankanga, bwana Said Ali Cheshehan, omva husuo e scanner. Handani, wakomori ngela timu wandru mdju, ya ukana, wanu e scanner inu, linu tsheze bweneso ila kahudja, lihamlwa wa Komori. Handani, kapvatsi appel d'offre ya lancé harumwa e scanner inu. Sha Kamari Swefu, hadjibiwa, ho mwendo walo nuwo, no msadjadja alo nuwo la duwani, hende harenge o shirika la Mbao Vigor, wende wahule scanner, wadje waramboursewa heze mali za mabahazazi. Watsina hata nukutwa sheria tsoka yontsi. Watsina kahe scanner inu indjia harumwa e budget, hauka inu taxe. Kamna udjuwa sirikali, na mwende mwangalie sharia kartsu msomani, pvanu hena taxe lazima wake projet de loi. Kuna udjuwa leo sirikali, udje we imposer taxe, na pvaka pvatsi nukutwa ya sharia, ihentsiwe taxe ila. Pvanu hata ye ensemble mlo nayo, ilo ensemble ya rangi ya nkara. Mtsoshoneleze nungo izo. Leo inu waziri wahe le bankanga, kuna udjuwa leo, udje ufixe taxe, udo hamwe maraiya. Sha, elizora modo harumwa e scanner inu bo Komori. E conteneur ngedjo pvira harumwa e scanner. Sha ngwadjo urudi tsena wadjo warudi wabosi, warudi wabo conteneur, warudi wangalie shilo moni tsena. Yawe faida scanner hindri. Leo yinu, sima ilo en vrac, sima ilo en vrac, sima tsa yinu, au ntsohole tsa yinu. Ha? Nge pvitwa ma scanner. Eba no scanner yinu kweli, ikaudja isahili isheze hazi, au ikaudja ihamwe mabahazazi. Aba nge mabahazazi leo wasinyi katiba, la upara ye waziri wahe le bankanga, yaredjei dingoni harumwa ye hatwa yinu. Kuna udjuwa bwana Said Ali Sheikhani. He master ya urunika ukwezi. Kuna udjuwa ntsi yinu, wirenge mateka, dauna Kamari Swefu. Trop, c'est trop. Pvanu, ngapvo priorité zindji, zahabilwa ne mhuu wahe daula, ne waziri wahe le bankanga kuzuta ndziani, ngamdjo nika mfano. Riwono harumwa le baraza la mawaziri. Sirikali watsaha ukana, nge bidiyo, shirika hama lela Onicor, au shirika dja Sonelec, au hama lela Onicor, au shirika dja ORTC, ye subvention ya ORTC, ketsuhenda par exemple, au shirika la Onicor, shirika li assuré wo mdjo wahe ntsohole, no mroho wahe ntsohole, ne namna, ngena dhimweze taxe zahao, zipvunguziwa mbapvi. Izo, yadjo ka maslaha uzifanya raha na hudja, udja unyonye o wanantsi. Ezo kutsa zitsa ndziani, ndrongoo zindji mhuu wahe daula nguzambo, e waziri wahe le banka, kutsu zitsa ndziani, ngaridjuwao. Leo yinu kuna udjuwa bwana Sheikhani ukiri, Kamari Swefu, yadja urihele panda bilinu. Kwana udjuwa leo wadja urihele panda bilinu. Ka leo ndi warenge scanner pvatsina hata mba nukutwa sharia tsoka yontsi. Wale ze taxe djakazo yapvo, wale, le tora mwatsene, wale ze taxe. Tsuka ngazirengwao ne sirikali. Nde ze agence. Ze agence maritime, ndo warengao ze taxe zinu. Pour quel droit mfanyao zinu? Pvanu ni daula. Pvanu, eni, shinu tsi teya. Pvanu hata mdjini, watru wa structure. Hata baba watru wa structure, kudjwamba daula ya Komori. Daula ikayao, ni mahadja. Ngamdjo uroha, ngamdjo dja wandru wadje. Lazima ziswara mfanya uzo ngamdjo utundwa. Baike 2020, 40, je sais pas combien. Ngamdjo uroha, na nyinyi mdjo uroha, ngamdjo utundwa. Leo yinu ye arrêté yinu, ikaudja encore une fois, isamize, ihamwe bahazazi mkomori. Na bo Wakomori, le suala linu ngalidjawa na usiku ngamdazao, ngapvo makati mabahazazi wanu wadjo udaza wa appliquer ze taxe zinu, wadje wangamize ranya mtiti. Ha? Na mle mwangalie arrêté iyo. Ha? Mwende mwangalie arrêté, mwone zembe hamizwa na ngarudjo hudja harumwa le suala ilo, ngarudjo hudja rinanue ndzima ha ndzima, ridje rimwoneseni ndzima ha ndzima, sha ngariparao ye raisi wahe daula ukana yewe, baadhwi ya mawaziri, ngwendao mbio raha no waziri wanikiwao, baadhwi na mawaziri, ye makoti ngwayo ngayo hao hakuu, eshele maudu, makati ya urozi rumba, Matsuno ba hafungwa bure, ba ngamwona mtsadja ufanyisha pvanu. Pvatsu nukta sharia itsoka yontsi istehilwa harumwa entsi inu. Pvatsu hata mba ustehi. Hata mba nukta itsoka yontsi. Ha? Yangaliwa harumwa entsi inu. Sha linu suala udunga sha rikandza ripvirile ukana ye secteur privé wapveha barua ili utsahe waziri wahe le bankanga yaredjei dingoni harumwa e hatua yinu. Na eba ngudjo redjei dingoni, eka na uredjei dingoni, linu suala udunga harumwa ze mada zahatru zidjao. Pvo lilio wadjao harumwa, omva huso rendje harumwa le suala la Bobosha, ngamdjo pvirilia mbapvi le suala lalikianao ye mahakama, na ze haki za kibinadamu. Nambe ukana omwendo ulo ne waziri wahe mahakama na Mohamed Hussein ngusikitishao. Sha nkori rufange nisa ukana, wanu wandru ikayao, hundjia harumwa ze dhwamana zinu wapviri madirishani. Sha ntsuamini ukana mndru yaka magistrat, yaka procureur, yalo waziri wahe mahakama, omsadjaye djo ufanyisha harumwa mahakama. Ntsuamini ukana, ikawe ye mndru yapvira ho mwangoni hondjo mahakama, hadjo fanya ze mbeha zinu. Ya ukana kweli o ministre, ngwendo watowe mndru ulo en instruction, umtowe wende zahe. Lo kweli ministre, ngotsubuti kweli, leo yinu, leo le procureur général, mwende mwahentsi mndru wa magobani. Heni makati ye procureur de la République, au juge itsoka yontsi, e parquet de la République, au juge itsoka yontsi, yafanya ordre d'élargissement ya utowa mndru, ike mwendo hentsi mndru wa magobani. Ya ukana, heni makati pvadodja ordre d'élargissement pvanu, mpaka yapare ministre, ministre ya valide randzi. Ezo paro zona ndahu, Saidina al-Waziri. Ha? Fude, leo kweli waziri asubutu afanye conférence ya kamili. Yambe ukana, ngwendo yakentsi, yangalie mndru ulo harumwa liberté yalo seulement juge d'instruction. Ngwendo yakentsi kweli yadje yamtowe, yasubutu afanye conférence de presse yazambe. Leo kweli ministre wa kamili, ngusubuti kweli, yarenge mémoire ya avocat. Ikayao, yo pièce yeke djuroha, masikini ntsi bo baka ma juriste. Waoneze ndrongo izo wadaza. Iyo mémoire ya avocat ike djuroha, yo haramu, yo haramu. Kweli ministre ngusubuti aibaliye, yende yaisome devant les médias. Ha? Halafu kweli mndru wonge waziri hata mpaka leo yinu. Ministre kweli ngwenda suspendre juge wa kamili. Yamsuspendre be juge we harenge hatua. Waziri kana djibwaniyo. Ha? Leo yinu wafanyiwa grâce. Wandru watolwa magobani. Wasina hata mba ordre d'élargissement sha. Mndru yabale liste ndo magobani, wowe roha, wowe roha, wowe ndjie, wowe roha, wowe roha, wowe ndjie. Ngaramba omsadjadja udjiri yo mahakama. E raisi wahe daula, ngara wahe institution ngawo dhwamana, harimwa ze ndrongo zidjiri yo mahakama. Hubula Mohamed Hussein wena msadjadja. Mohamed Hussein harenge mahakama yanu hafanya duka, harenge wandru wahe hatso magobani, ngwahuzao e ma prisonniers, ngwahuzao e magoba. Leo utsona mali waziri katsumtowa, ngapvo wandru wafanya intervention usoni mwa waziri wahe mahakama. Waziri wa mahakama yasubuti yadje yafanye conférence de presse. Yambe ukaya yafunga Sambi, Azali waye, waye, waye. Kusona ka bwana raisi, omndru wandzo ufanye coup d'État. Kweli za hitima ngaziwanao. Na mwende mwangara harimwa ze bandi ba zamba. Amwe ngaramba yokana ye procureur général ne waziri wahe mahakama, ho mwendo walo nuwo, ngwamenyao ye image yahe mahakama. Ikayi mwenyeha, ukakedja kaparo ka ndjema, she safara leo yinu izidi. Kapvatsi juge leo udjo subuti yarenge hatua, eka tsi mpaka para waziri o téléphone. Na pvo ngapvo pouvoir judiciaire. Ha? Ikayao, inu pouvoir ilo mbali, ngapvo pouvoir exécutif. Epvanu tafauti yeze pouvoir zinu, yani, zinu zina tafauti hindri. Leo yinu, bo waziri wandzao. Waziri wandzao, udo gérer mahakama, eko nafanya projet de loi. Wa ipvo ensemble, pvoke madéputé walo iko pia madéputé wa CRC. Wenda wavoti, pvoke nizo wandzao ngodjofanya. Ha? Sha leo yinu kweli juge d'instruction ngufungo mndru. Ikayao, hanikwe sharia yafunge mndru. Hanikwe sharia yafungue mndru. Sha kweli waziri wahe mahakama, juge d'instruction ngufungo mndru. Yandze yamfungue. Waziri wambe mndru watsirohe. Mais c'est quoi ça? Kweli procureur ngufanya ordre d'élargissement. Ya ipvo ho magobani, wake mndru wa magobani, ya pare waziri ambe kanga mndru tsi wandzo, waziri ambe mndru atsirohe. Wakomori kamtsuwono udziro ze ndrongo zinu. Amfikiri mbe ngapvo wandru walo rukuna harumwa ze ndrongo zinu kwatsu hisi o udziro harumwa ndrongo hama nda zinu. Shinu tsi ndo idziro, inu ka harumwa ntsi ndrwadji waziri hama ndoyi. Ha? Hadjuka haremwa ngwe. Hadjuka hatwa mwafa nkowa. Ho utshamvu ufanyishiwa harumwa le daho linu. Kalewe mahakama yahatru lirende duka la makapwani. Sha linu suala udunga harumwa e makati yadjao. Sha karina uziba nafasi o utshamvu, nane o udhulumifu ufanyiwa prisonnier, ho wastwa wahe waziri wahe mahakama, ne procureur général. Le suala bobo sha kao le suala ikayao lihafilisha umati makati yanu. Wandru wahafiliha, haukana randzi ndo mdji wa Bobosha, hudja hahe pvanu kao kadena handzia za kibinadamu. Sha ngapvo ndrongo mbili lazimu mwelewe. Leo yinu, kapvatsi nukutwa sharia itsoka yontsi yaka uruhusu ka Bobosha, beke hapvo la Bushini hadja, hutsorengwa direct yapvo harumwa camp militaire, yende yafungwa yapvo. Watsina ukana, hapvo hosoni mwa juge, yende ya révoquer, au yende ya révoquer ila ordonnance yahahe. Kapvatsi. Leo yinu, ka mathalani Mubeidi tsika harumwa contrôle judiciaire, tsi violer contrôle judiciaire, nge lazimu wanipviro ha juge randzi, nge nihezo magobani. Sha kedja lazimu utsoka, he mndru woyi, ngurengwa bahi bahi ya balwa Bushini, ya balwa twa maka militaire, ça fait déjà 3 mois. Avocat hika dja paro mwana. Watso mndru ya paro mwana. Yende yarengwa tulapvo bahi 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 ya baziziwa. Pvanu leo Bobosha maudu ndami. Pvanu nzamba uzinu, ngamtsuko djambilia maudu. Hauka ngamdjoka maudu, ngamdjorengwa. Ha? Ngamdjoka maudu, ngapvo udjorengwa, ngapvo Abudu, ngapvo Usufa, ngwadjo urengwa. Leo Bobosha harengwa nda vuruzwa iho. Sha karudjuwa ibando. Lafu leo riwone droits de l'homme, ikao linu kungumanyo lahe sirikali ya Azali. Droits de l'homme ya Komori, inu kungumanyo la sirikali ya Azali. Baanda mezi miraru. Baanda wakati wandru wasunga wambe ukana Bobosha, Bobosha. Lafu leo ngwadjo rambe ukana, wende waono Bobosha, nge mnono, sha ngu demande yadofanywa visite. Ala kuli quand même. Wandru wanu ngwatsaho walo wa Komori. Mezi miraru, emndru wenda tulwa yapvo. Ngamono ndziro wandzishe sirikali mwambe katsi haki. Eze ndrongo zafanya Bobosha kazidjadunga ndzia. Leo ripare avocat hahe yambe ukana katsurongowa. Baraka zinazo hamba ba kadjaone mndru hahe. Kadjabulwa ya mwona. Leo droits de l'homme mkada maone Bobosha. Kamdjadunga ndene avocat wahahe. Ha? Sha bahi mtsubuti mdje mdofanya scénario. Ani mwandze ike pvala, izo sirikali wafanya ngwaona haki. D'ailleurs, horenga mndru mumbe harumwa camp militaire. Kapvatsi. Kadjaparo dwa ka escadron ya mde. Ila camp militaire. Kadjaparo dwa ka ila prison, samahani. Kadjaparo dwa ka ila prison. Horengwa mndru nda rengwa vuruzwa pvala. Leo inu droits de l'homme kamtsona ukana, mwanadamu wa kamili, gouverneur wa kamili, Salami yende yarengwa tulwa pvahanu. Inu maha miraru ya kamili yende tulwa pvahanu, bahi ya bazizwa pvo, bahi, bahi, bahi. Kamdjaparo wandzishe sirikali. Mwambe ukana tsi haki zo ndrongo zinu nizo zifanyishihao. Au mwapare communauté internationale mwambiye namna zo ndrongo zinu zidjiriyo. Ha? Na kapvatsi ruhusa, juge. Kapvatsi juge ulona ruhusa ya ufunga mndru mdru mwa mezi minane, juge d'instruction. Kapvatsi. Na mwende mndru na bali article yo yadje pvanu leo yadje yanambiye. Ha? Mndru ikaya ukana tuhumlwa harumwa ndrongo za udanganyifu wa mali. Kapvatsi. Ana rahisi eza Salami. Na rambe za Muhammad Mwana. Ha? Na rambe za Salehe Asumani. Ha? Wandru Hamada usundari kwa tulwa wavurizwa pvo bahi, bahi, bahi. Apvo nge ngarambao ya ukana izo e sirikali wafanyao harumwa ze ndrongo zinu, nane droits de l'homme yinu, unu ngwandzo wahade wa Komori, sha inu droit ya usoutenir sirikali, sha kana zidjiri wa Komori, no, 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 ngwabayawo e matso, sha ngwaona namna ya handza wado hade wa Komori. Kapvatsi ruhusa ya kisharia na mlima angalia harumwa, mdjasoma sharia, sha mlima angalia harumwa sharia, kapvatsi nukutwa sharia tsoka yontsi yaonesa ze ndrongo zinu uhusu mfungwa Bobosha. Apvo nge sisi ricontacte avocat wa Bobosha, hamba hata mpaka nda pvahanu katsurongowa, Ha? Sha ngarilindao. Sha mwono leo sitira hada amba Bobosha ngena mo. Ngunandzo ukana haulo Bobosha wa kweli, sha kadjona Bobosha wa ndrabo. Apvo nge tsila uka mna wakati mbani kanga memwade. Sha ze madarakani zo leo inu, nde mada yahalikia nao, ye barua mabahazazi, wayandzishe waziri wahe le bwankanga, ya ukana kuna udjua bwana Said Ali Sheikh Shehan, urenge ntsi en otage, ufanye zo wandzao. Na sisi ngariparo mhuu wahe daula. Ngariparo mhuu wahe daula ukana. Karidjamba Said Ali Sheikh Shehan we tsi nde mna mwana haho. Karidjamba we tsi nde mna dondo haho. Karidjamba we tsi mkaribu nawe. Karidjamba kukatsina confiance ya haho. Sho mba husu ze swarafa za daula, ngabidi ya leo ya ukana, no. Kana udjua, ya djuhe leo, yarenge zo tsucho zinu, yazitemba ntsini namna inu. Ha? Leo inu raisi ngutoa amri. Waziri wahe mali katsutsa ndziani. Katsaparo ziwana. Munda nyinyi. Baba nukuni na Azali harendwa. Yani masuala na zamani wadjuzise. Raisi ngutoa amri. Waziri yanomewa ni raisi. Katsutsa ndziani. Na mwaone sirikali wambe ukana, watoa pumba la mali wasaidie za entreprise, harumwa corona li wandru hazi. Na mwone wauze wandru hazi wangapvi wanikiwa. Wandru hazi wangapvi wanikiwa emali yao. Ha? Waziri katsutsa habari. Ngasina zaidi ya mezi mili pvanu, e directeur de budget hasuspendewa. Na mwende mwatunde le suala ilo. Nge mkini hawa ukana re directeur de budget, re waziri kapvatsi yarongoa. Nge mkini hawa ukana, haka handza aziye msadjadjo, haka handza ufanya wizara. Suala mada yanu, lazima wandru wadjua, e directeur de budget, wamba kahasuspendewa, bahi, bahi, bahi. Ezo ndrongoo zo tsatsaziwa. Le suala la udunga. Na ngapvo masuala mendji. E namna mazirika ya daula yasasanyiwao. Randzi hydrocarbures. Randzi aéroport. Randzi, randzi, randzi ula. Ne zishangaza ndo ukana, uweni, wandru watrende mashirika yanu, wala wadjitolea fidiya ha udafiya sirikali inu. Apvanu ngapvo wandru wadafiya sirikali, ngapvo wandru wendao mbio, wangamize sirikali, wadjitajirise. Sha, ye nkodo hidja nkodo nda Azali, keno wana wandru wanda wawotshe, nge udjo huwana, ukana ze ndrongoo zinu ngo ziwono bwana raisi, kutsuzamba, ngo saiduku, hena usiku ngarizamba wapvanu ukana yewe, baadhwi ya mawaziri kaya wandru wa uzingiza. O wandru wawo, o wandru wawo ze mbio wendo nizo, mbio za udjihupviha, o wandru wawo ze mbio wendo nizo, mbio za ukana, wa préparer coup d'état pvanu, wa préparer soulèvement pvanu, ihutowe na ukuzidji. Ihewe bwana raisi, utsimeze ndrongoo zezi udjiri ya randzi nga utanabahi. Sha le suala udunga apvo nge zo nde ze mada rakara ziparizia pvanu. Ze mada ndizo, apvo nge le suala la Bobosha, e droit de l'homme ya Comores, inti droit de l'homme, encore une fois, nge lazima na bale statut, sha inu, kungumano, baanda pvalo sirikali ya Gwandzima, inu droit de l'homme ya Gwandzima. Sirikali ya Gwandzima, droit de l'homme ya Gwandzima, kamna uparo wona wa dénoncer ze abus zifanyishiho pvanu, sha kinyume, heni zidjo hudja, apvale sirikali wakana haki, pvale mndru wakatsi mwade, pvale mndru wakatsi djau, na weza muhimu za lazimu zo hafirishe, kwana uziona, wabe matso apvo nge, yinu droit de l'homme ya Gwandzima. Hata mpaka ndapvo, mimi Ubedilahi wa Mshangama, wa Athumani wa Yusufa Fumbamba, yeka ririhiziwa, ni wola mfumbu wa ze roho, weri mpara mze halakal mauti, au yeka, ye sirikali ya Gwandzima kedjariona, karibu Mwenyezi Mungu mtukufu, rionane harumwa habari zatru zidjao, wandru mwaridunga harumwa radio Kazi, wandru mwaridunga harumwa radio Mitsamilo FM, hata mpaka ndapvo, eze djamaa pia salamu, sha, mze Budu Kudji haka urongowa, hamba urenda nayi kazi yenshi. Salam, ahsantum wa ila lika. Marahaba mendji. Masala zidi, rabo zishingwa kura.